Ta, opena oshinima shimwe hamu ningi hashi uvitha ndje nayi. Oshinima shimwe hamu shi ningi hashi uvitha ndje nayi. Shike ndo onda oshinima sho sha ningwa. Oh, ohandi kala ndi uvite nayi nginya. Meni lyandje muyo ohandi kala ike ngeno ndu ndafa ndi uvite muna aantu taya shutula. Oshinima shimwe hashi uvitha ndje nayi lela noonkondo adhihe. Owa mona? Aye, manga inandi ya poproblema nandi mu lombwele manga okastori. Ndiya manga ndi mu lombwele okahokololo. Omona ethimbo ndiya tandi putuka, ethimbo ndiya tandi ya omayulu nande kage shi ngano gokufudha, inandi putukila pegumbo kaa, onda putukila komagumbo. Komagumbo onda mininga nee kutya ine putukila megumbo lyaakuluntu yandje kaa. Nda tekulwa komagumbo. Ndi kutya ngaa valele haChikuku, ndee moChikuku hamo nda putukila kaa. Nda putukila pOtshimangwa pomukunda gumwe guli pokati kUutsima nOnaanda mpee. Ya. Nditya opuna aantu yamwe haya ti kutya aaye ngaye inandi tekulwa kandina omikalo. Ngaye omuntu gumwe ngu nda tekulwa. Kapena omuntu e vule ndje muuteku moNamibia mu. Em'no lyaKalunga nomegulu. Kapena omuntu e vule ndje muuteku moNamibia mu. Shaashi ngaye onda tekulwa kaantu mba eeprofessor muuteku. Ngaye ondina oPhD muuteku. Uupyakadhi owuli ike mpano kutya uuteku wandje ondili selective kutya andi wu ulukile lye. Uuteku wandje ihandi wu ulukile ku kehe gumwe ka. Nomikalo dhandje ihandi dhi ulukile kehe gumwe ka. You have to earn my respect. Itashi ti anuwa shaashi ngweye omukuluntu ndee oho kala wa hala okukuutumba aantu komayulu nandi ku simaneke. Ahayi, ayi, ayi, ayi. Sha ike ngaa ndee nande u kale omukuluntu wu thike peni ndee owa hala okukwata ndje mpa ihaapu kwatwa siwapo. Au! Ndi ku thigi to lili to ti, Omba oshinona shino inashi tekulwa. Oshinona shino mboli kashi na ike omikalo. Ngaye mboli omikalo ondi dhi na ike nice nice. Eh? Ongweye ike wa hala okweenda ndje nayi. Ngaye nee sha ando wa hala okweenda ndje nayi. Au! Aye, aye, ngaye uupyakadhi mbono ohandi wu telepela ike lela mbo. Hmm? Ya, manga nee inandi ya koNaanda poChimangwa mpeya, shi nee, shaashi onda ngaa ndina oomvula heyali ngaa hetatu omugoyi lwaampono, shi nee nda kala maandjetu nee moChikuku, ya. Inatu kala nee tuna okatoilet, inatu kala tuna okandjugo ka. No, nando okwali tuna okandjugo ethimbo ndiya hase hatu longitha uundjugo shaashi ethimbo ndiya ondimushona mos. Ya, ethimbo ndiya ngele uutshitwe tawu ithana, oho ike wu ka ninge obusiness, shaa wa mana obusiness yoye ngweye to kongo mpa pena evi lya yela nawa nawa kapena tsheendjoshwa, ngweye omatako toga dhenge pevi ndee to ihege nawa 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 to cleaning obusiness. Ndaka ha nee koChimangwa nee hwiya kOnaanda hwii. KOtshimangwa nee onda adha ko okandjugo, onda adha ko okatoilet. Kapena nee ngu ulikila ndje kutya okandjugo ohaka longithwa naana ngiini ka. Au! Ngaye nee shi ndaka tya ngiini okandjugo, I'm so excited to use a toilet. Hoo! Kepoto lyokandjugo okwali ike handi kuutumba ko neempadhi. Nda kuutumba ko ike neempadhi ngaye otandi ningi obusiness. Uupyakadhi owaka za nee mpano kutya nge te stama, unless ashike okapepe weka kwata kuukilile mwiyaka, owuna okustamena ike kepoto. Peke handi zi mo mokandjugo nda sitamena kepoto shaashi onda lyata ko neempadhi. Kandi shi ngele kepoto ohaku kuutumbwa ka. Nda handi yi ko neempadhi lela lela to adha lela omumati eli ko neempadhi ta ningi obusiness. Paife naakadhona mba aakuluntu oya kala nee taya complaina kutya man omuntu a sitamene kepoto lyokandjugo olye man. He olye a sitamene kepoto lyokandjugo? Ya ka mona nee kutya man Poima opena omukwaita nguno, nguno, nguno okwe ya nguno, ohe ike ena okukala a sitamene kepoto lyokandjugo. Oh, yo otaya pula ndje, Shikongo, Shikongo ngweye ho sitamene kepoto lyokandjugo? Ngaye andi ipatana lela okana ku ndati no, no, next, hangaye nande nande, find another suspect. Ndiipatana lela kutya no, hangaye. Oh, omwa hala okweeta po chike? Hangaye nande nande. Mara meni lyomutima gwandje mwiya ondi shishi lela kutya ongaye nda sitamena kepoto lyokandjugo. Mara ondi ipatana lela kutya no, next, hangaye nande nande. Mara okuza mpo inandi sitamena we kepoto lyokandjugo. Eh, shaashi onda mona kutya mboli okandjugo hangaye ike handi ka longitha. Okandjugo ohandi, epoto ohandi adha lya yela, ondina okuli thiga lya yela. Ya, andi ya nee poporoblema ndjino hamu ningi, omuntu to hi mokandjugo to adha epoto lyokandjugo lya yela, maala oho thigi ike epoto lyokandjugo kutya ngoye oweli sitamena ngweye weli nina, to thigi epoto lyokandjugo lya kaka. Paife omuntu wu thike mpono oho ipula nee kutya omuntu ngu te opaleke omapuko goye nga wa thiga kepoto lyokandjugo olye? He? Olye nee ngu te opaleke eemistake dhoye dhi wa thiga kepoto lyokandjugo hwiya? Oh, omuntu kuchike kuchike kutya aantu yamwe man omuntu to thigi epoto lyokandjugo lya kaka nee ngweye to zimo nee to imbi nda hala ombili yoye. Wa hala ombili yoye tate nee chike ngu wa thiga wa nina kokandjugo man? Paife oto ipula nee aantu yamwe ohanga onike hantu lundilitha. Tala ngaye ngele onda adha kokandjugo weka nigilika iti ka longitha ka ohandi zimo ike ndiiteka kutya andi ka longitha okandjugo ha kayela. Paife naantu yamwe shi ye wete kutya otandi zi mokandjugo ngaye indi ka longitha nee nditshi yo shi taya ka hamo otaya adha ka kaka otaya ti oh hambo omukwambi ka ningwa lenga naye oha thigi okandjugo kwa kaka. Eh man ano ohamu ipula lela ngiini? Tala okandjugo ohaku kala kuna okabrusha heya kayima heya okatokele kokatse he nge iilonga yokayima hono kamu yitshi iilonga mbyono oyo koopaleka kepoto lyokandjugo ngenge wa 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 nigilikako eh hono okayima kokoopaleka omapuko nee mistake dhoye dhi wa thiga kepoto lyokandjugo. Paife ohamu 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 ipula nee kutya okayima hono okachike oku kokufelesiyela nee mokandjugo nenge okuninga chike hmm? Shi hamu thiki kepoto lyokandjugo mwa kwa kaka mu thike mono oto ipula nee ngeno kutya akuya koopalekwe kule. Tala ombedhi ito ito ipa ike ongwe ike namuka sa nandi mu tuka ndi mu lombwele ike oshili ombedhi Owuna okuyi topola noonakukutekula, shaashi oonakukutekula oyo inayi ku longa eendunge dhokuopaleka omapuko goye. Shaashi ando okwali oonakukutekula ye ku longa eendunge dhokuopaleka omapuko goye, ngeno iho thigi kepoto lyokandjugo kwa kaka ka. Oto thigi kepoto lyokandjugo kwa kaka ku koopalekwe kule nee. Hayi, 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 hayi. Eh? Lombweleni iimentu mbyo yi li momagumbo geni shaashi nde shi koneka kutya uupyakadhi mbuno unene wu li maalumentu. Aalumentu kandi shi kutya aantu mu li ngiini. Hayi, hayi. No, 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 no. Aalumentu ya lombweleni kutya hamuntu to thigi kendjugo. Shaa to yi to ka longitha okandjugo to adha epoto lya yela. Epoto lyokandjugo thiga lya yela. Please. Oh. Kaleni ke mpa mu thike mani.